Hey, nothing you can say Cause he's gonna drain what you've done to me Now it's time to shine I'm gonna take what's mine Ok... Immagino che la stanza delle menzogne sia quella lì Dieci milioni di combo li ho fatto da remorse Ah, tu staresti arrivando Tranquillo, tutto tranquillo lui Ci vediamo Lì i soldati se ne erano andati Immagino che la stanza delle menzogne sia da dove sia arrivato l'altra volta Mi conviene schivarlo eh Dai rompi i maroni Non fare il giochettino con me Su, muori con calma E con questi faccio molto più danni i pugnali con i backstep In realtà mi sono completamente dimenticato chi c'è qua Ah immagino sia lì che devo andare Prima andiamo da KURK Attenzione, tappatevi le orecchie Non c'è Ma... Non c'è Non ha urlato KURK Dove sei? Ora, quella lì è la strada giusta o è quell'altra la strada giusta? Ah sì, eccola lì Per vaffanculo va Un po' più piccola dovevi stare Oh... Oh... Ehm... Posso farlo io eh Cioè, non è che... Qualcosa di prezioso vabbè Qualcosa di prezioso vabbè Non ho mandato il pugnale? Come? Mi ha dato... Mi ha dato il pugnale? Quante? Qualcosa di prezioso vabbè Quante? Ho trovato alcune delle tablete di stono? Sì... Pfff... Quando è che lo trovate? No... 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 Io... Oh stregheta! Quanto vi detesto voi No, perché è pesante Ma un'armatura normale Ok Oh Guarda che c'è quello lì Io lo dico sempre Oh, che cazzo sai Che cazzo sai Perché mi fa più paura lui Che un cazzo di ciccione gigantesco Porca troia i danni Però è che non li conosco Non so se Ho fatto una missione Qualcosa di il genere Cazzo è sta roba I've bloody well found it, Harkin I've got it This place This place is the knowledge My family might be dead But they left me this one book And it's a map It was a map all along And now I will finally be able to read it I'm so close I need to decipher this In the meantime Why don't you find out What that large gate is about The answer must be somewhere in this tower Ok Ok Non c'è capita la pazza Un grande cancello Qui c'è una porticina che Mi allontano Scusa Non per essere pignoli Ma vado oltre quel cancello qua Perché dovrei allontanarmi Ehi Guarda cosa c'è qua Volo Dai È un muretto Salta Dove Vabbè Ah Mi ha lasciato qualcosa Chiave del forziere Quale? Che cazzo appena avevo avuto Mi sono parato con lei maglio Sì Scusami Ah ma tu non mi fai proprio un cazzo Per quello che è il maglio Ma M'ha protetto così bene L'unica altra strada che abbiamo è quella Eh eh Ok Ok Mi è rimasta solo questa? Ok Qui si entra Ah Com'è? Ultimo lord È impossibile dai Quello ha un cuore da qualche parte Il problema è che c'è quello lì Ecco M'ha visto So che la magia non gli serve un cazzo Però Oddio In realtà l'ha fatto Oh Gli ho fatto un backstab Questo non l'avevo mai fatto Via Prima che esploda Ah ma sta già attingendo Da cosa? Da qui Che quella roba è Sono noi lo lasciamo stare Eh Porca puttana Allora Pronti Non so quanto tempo abbia Per prendere 26.000 anime O come cazzo si chiamano Non lo so Io non ho l'arma Che cazzo hai fatto? No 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 Ti detesto Non ho una da perdere Io rascio Aprite Ti ho detto apriti Ehi Ho preso delle esperienze Sono caduti? Ma chi è caduto? Penso due di loro Perché l'esperienza che ho preso È più o meno questa Ok Porta è chiusa dall'altra parte E io non ho visto altre vie Tettata A parte quello lì Che Non so se Mandarlo Eh infatti Vuole provare a buttarsi? No Se vuole provarci Ah Eccola lì Cosa? Ah là c'è un salvataggio Qualcuno è morto Io sono peggio di Dark Souls Se buttano proprio giù a caso Ho visto solo un tentacolo O come cazzo puoi chiamarlo Non mi ha dato il tempo Allora proviamo a Forse così ce la fa Ok buono Non so magari Ah forse quando Abbatto un nuovo avversario Che fa con la musichetta Questo mi sa tanto Di un labirinto Ma bello grosso Anche perché c'era anche Sì Ma Non stavo controllando Ero giusto preoccupato Per la cosa gigantesca Che è là Ma lui esplode E basta Immagino tu sia L'annentatore Così presumo ma Quello lo posso A battere solo con la magia Vero Ok Però non me lo linka È uno che pesta Così a caso Vorrei avere un salvataggio Prima di andare da lui Però Sai com'è Cazzo Ah Ok Praticamente Questo qui serve Solo per avvicinarmi E vedere lui Che sbatte Contro Aspetta Come sono sospesi Questi cosi Vabbè Non chiediamocelo Allora Saltare Mi sembra impossibile Di via e verso di lui Non posso arrivarci Immagino che colpirlo Sia Impossibile Esattamente A sto punto Devo andare Dall'altra parte Ma quindi Questo posto Cosa serve A vedere solo lui Potrebbe anche essere Anche perché L'ho detto C'è un'altra strada Di là Che è di qui Boh Ui No dai Tu mi stai sul cazzo Non so come batterti Sì Ok Ragnetti Porca puttana Che posto di merda Un po' di pietà Porca troia Allora Lì c'è un buco di merda Qua Porta chiusa E basta Dica voi poi siete Rompicoglioni Perché mi fate barcollare Non è che siete potenti Ma non cadete Ci sono tre buchi lì Non potete cadere E vabbè Ciao Io sono ingarbugliato Se E non ci credo Vabbè Uno alla volta Ah le scale Le scale Le scale Bevi porca puttana Ma c'è una posizione In cui posso Tu chiunque sia Vai affanculo Oh così ma Perché non lo faceva Anche prima No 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 Se faceva così Questi deboli Li abbatto Non ho capito un cazzo Ho detto qualcosa Il messaggio Non ho capito un cacchio Stavo pensando A come sono sopravvissuto Finora E a come andare avanti Ora con calma Cosa mi ha fatto male La sua freccia Immagino Ok Ah si Sei tu Però Ti posso ammazzare così Mi stavo chiedendo però Chi altro ci fosse Ah c'è ancora il mostro Che abbiamo visto Prima sotto Non so se sia L'annientatore A sto punto Oh Cazzo Sì Sì Ha messo un No Che cosa è successo Ah Quale è la porta Che Scusa Ha colpito qualcuno Sorprendente Ma io non volevo Mirare quello Sapete Oh cazzo Amico Tu sei resistente Al fuoco Io ho un'arma Da fuoco Dovrei mirare là Puoi buttarti giù Ti prego Se no stiamo qui un anno La mira va in automatico Su di lui Merda Sì